Amasan kanam mipite ho, idam jing u hinam? Video tuni hin athah khat na sem kit u hitin. Tuni nikho a video isem diu chu ahile imadang ahipoi. May nisim 3, kum 2023 a phaicham miten boina eibol khum ahilou le gal ihung bol khum uva pat a iga vet a, iga ven ahile kum 2 ahung lhing tou tan. May kum 2023 a pat a tuni teng geiya gam le nam a dinga ahinkho ahilou le melse tah a ana kibol a, ahinkho ana phal ho kajana salam kahin pe masapen ahi. Tuni nikho a kasei nom pen chu ahile, imadang ahipoi, phaicham miten gal ihung bol khum ni ba chun keima ngei jong hi phai a um kahin, ka umchan neocha hi kasei nom in. May tarik 3, kum 2023, ajou a isei bang bang uvin, hiche ni jan pung 9 ahilou le pung 7 ho vel hung hi maithei ding ahin, achet chu kahe tapoi. Hiche ni jan a chun Meitei te hi khetpoh thei thei ahilou le electric post ho ahilou le adang dang akhen pouvin, lampi dunga chun akijot le uvin, mit tah a kimu lou vang uva chun ahusa uva chu akijot le uve ti chu kihe ahin. Lampi pang, lampi toh kinai thim ahin keiho umna chu. Naicha ahilou vang chun ahusa u chu akihe in. Khatvei le Checkon lang in akijot un, khatvei le Konumamang lang in akijot un, hitia chu khetpoh thei thei akhetpoh uva, bomb ham ipi ipi ham, ahilou le tear gas ham akap pouva, hitia chu upoh ngam a jong kium lou, washroom jong che ngam lou khop hel a hi kium ahin. Hijeh a chu mei jong kivah ngam lou. Hiche ni jan chun kalunggel a chu ipi hung um am ti ahile, khut khat a hi amaho phaicham mite hung lhailut untin, engse tah a eibol untin, hitia chu eithat unte ti bou hi kigel ahitai na. Ahin Pathen hi apha in, tuni hin Pathen phatna hi kaseidoh nom in, ajeh chu ipi jeh ham iti ahile, hiche ni jan a chun in neite jong hi ima keiho langa dinga chun ahapan mama jingin phaicham mite mama ahiuvin, ama tua ikilanpi te mama ahiuvin kaumnau chu. Amaho chun ipi asei uvem iti ahile, kot kilun lang nahung potdoh thei lou diu, lai chu thipbeh chan a um diu tia chu isei u ahin. Cha, eimi um chu mi ijat ham kahiuvin. Mi ijat ham lah chun adang ho chu che thei thei na ache tauvin. Ahinla, kei kahin, kanao ahin, chuteng le naonu ho hoi, apasal chule achapa. Hijat bou chu kaum u ahitan. Amaho chu room chom a um, keini kanao toh room chom a kaum lhon ahin. Ahin, jingkah kho hung vah kit tan. Kho hung vah vah chun bu le me akikihon in, gangchel in. Hiche ni jong chun ipi ti ding ham tia chu dipcha tah a kium jing ahin. Lampi dunga hi vah thang uva, hitia chu in neite mama hin eisel kit uva. Ima napao, nacha poh lou diu, napao poh lou diu, vah jong navahdoh thei lou diu tia hi eisei u ahin. Ale, jan khang hung kit tan. Hiche jan a chun ipi hung ti tam ti ahile, jan khang pung 11, pung 10 ho vel hung hi maithei intin. Hiche a chun in neinu hin, Hohoi pasal keiho koma chun hiti hin ahung sei tauvin. Aumdan hi ikilanpi teu phaicham mite hin thil iholmo a, hampal a iphet jeng banga khu, ahung phet jeng dan uva hi um dingin kagingcha in. Amahon asei dan chu, potna thei thei na kisah diu ahitai ti hi eivailhah nau chu ahitan. Hiche a chun ipi hung ti tam ti ahile WhatsApp number ahung kipe in, WhatsApp number chu koima dang ahipon ahung kipe chu. Brother Jerry Touthang, Phungmun Seso hilouvin na. Brother Jerry a khu ahin, a number hi ahung pe uvin, ahung kipe in. Ajouva kasei ma bangin, Brother Jerry number hi ahung kipe in. Brother Jerry number pen hi, Hohoi pasal, naonu Hohoi pasal hin a contact in, hichea chu location kaumna ho chu eidong uvin, hichea chu ama hin sepaite, Assam Rifle te hi ahung pui a, hichea kona chu sepaite gari a chu katoudoh uvin, gangchel a hi ahung lhailut uvin katou uvin, hichea kakipana mama chu ipi ham kati ahile, Assam Rifle pa hin, sap pao a hin, "You are safe now," ahung tin, kakipah mama jingin, Pathen koma jong hin kipah thu akisei in, kasei uvin. Chua chun eipui peh uvin, eipui nauva chu Pakka Road lampi dunga hi Meitei te ahilou ahile galmi teu hi, ikilanpi teu hi ana dimset uvin, thingtum po ajam uvin, ahilou ahile mol ho, moltum ho po ajam uvin, aumdan chu eimite ahung potdoh kha aum ahile, hichea chu apetpet a hi mat a, ahilou ahile soisa a, thalhup jeng ding tia hi akigon nau chu hiding ahin. Hichea chun sepaite hin apon ho chu eitom uvin, apon ho a chuna eikitomsah uvin. Ajeh chu itiham khat a hung check u hen lang hile, eimi atouve ti ahet teng ule, eimi ho chu eikailhah diu ti chu ahet u ahin. Hia chu phatah in eitomsah uvin, eikitomsah uvin. Chua chun agari uva chun eipui uvin, eikitolpi uvin. Tua ihet diu ahin, Checkon a tribal market a khun eipuilut uvin. Tribal market a eipuilut uva chun, mi khat eina lamto khat aumin, eina lamto uvin. Ama chu koima dang ahipon, ex MLA hepa TT Haokip. Kasei khel ahile, comment langa chu ihung hilchen uvin lang, ama hin eina lamto uvin. Hichea kona chun chomkhat kakihoulim uvin ahile, phat chu akino in, phat akino jeh chun, hilaiya TYC President atiuvin, Brother Mon Gangte, ama hin, keiho chu eiboipi mama jeng uvin, kagena diu, Pangal te in hi, gena dinga hi, ana seisau ahitan. Hilanga chun eipui uvin, Brother Mon Gangte toh, aloi ho chun. Hichea chun Pangal te in ahin, hiche jan date 4 jan a chu geh ding ahin kaum tauvin. Hichea chun keiho lele kahipouvin. Eimi adang dang, Hmar kahepoi, Simte kahepoi, tengle dang dang, eimi jouse chu hiche lai in a chu kaum, kadim tauvin. Inchung sang ahin, anoiya geh loi aumin, achunga geh di loi aumin. Achun lhung lai a chu ta chu kakijam thang jeng u ahitai na. Ajeh chu akigenthei mama jengin. Nunao chapang ahilou ahile, tehse chatmo tampi akiumin. Tua hi inung gel ahile, lhasit sit jong aumin, ahilou ahile, kichat chat jong aumin. Ahin, hiche nikho a chun, hiche ni jan a chun, Pangal te hi apha mong mong uvin, ti taute kagenau Pangal te hi na. Keiho gena lele chu hilou ding, mun dang dang a chu age, loite ho agenau, age jong um ding ahin. Ahin, keiho gena, abitah in keiho gena hi kaga sei nom in. Neh le chah ahilou ahile, sil le chen, kisil ding pon ho po eipeuvin na, kagenau a chun. Atengle bu le me jong tuitah in eihonpeh uvin, chutengle, ipi tam, thil cho ding um a jongle, amaho hi cheva aga cho jeng u, ei chu eipotsah lou jeng u ahin. Pangal te hi konkhat in asei ahile, amaho hi akitah pouve tiuvin. Ahinla hiche ni jan a kagena teu chu apha mama jeng uvin. Hiche ni jan a chun akikhovah ham ham kit in, jingkho ahung vah in, tarik 5 ahung hitan. Hiche ni jingkah a chun police ho, hi ahung kit uvin, police gari hi ahung uvin. Police te hi boi kipat ti lai a chu neutral tah a hi um u. Lungthim se ise chu agel lou lai u. Hiche a chun police te hin gari hin eitousah uvin. Gari eitousah uvin, hoilanga eipui uvam tia le Second MR a khun eipui uvin. Second MR a khu, akho akho, ahilou le a district a district a hi min ala uvin. Churachandpur District, Kangpokpi District tia hi min ala uvin. Hiche a kona chu hop khen ding, hiche a kona chu a district a district a hi thotdoh ding tia hi min list ala uvin. Keiho chu kavangphat nau chu ipi ham iti ahile, min list ala jou, chomkhat jouva hin Leimakhong pha ding sepai convoy gari hi ahung kha khel khel in, aum kha khel khel in. Hiche a chu Leimakhong lang pha ding jouse chu kakihetdoh uva. Hiche a kona chu window ho ipi ipi ho chu phatah a akha tup uva, kahung kitol uva, Leimakhong hi kahung lhun thei hamham u ahin. Date 5 ni ahitan. Kasei nom pentah chu ipi ham iti ahile, hiche nikho a chun Pathen hi ana umlou henlang hile, hichan geiya hi houlimna ho jong kibol thei pontin, Pathen hi ana umlou henlang hile, ichan kilhung ding ham ti jong kisei theilou ahi. Hijeh chun amasa penpen in Pathen komin kipah thu kaga sei masa pen in, ani channa in phai sunga akium a, lungdon le hahsa tah a akium laitah a, gari hung pui a, Brother Jerry ahin, chuteng le Assam Rifle ho ahin, chuteng le hepa TT ahin, amaho hin, amaho hi gari ihung solpeh uvin sepai ho. Hiche a kona chu kihung doh thei hamham ahin. Hijeh chun Brother Jerry ahin, hepa TT ahin, chuteng le Assam Rifle ho chunga hin kipah thu abitah in kasei nom in. Ajeh chu mun chom chom a um akihi jeh chun, in tina che ding kiti jongle kiche thei jou, kiche jou lou ding ahin. Hijeh a chu hiche platform mangcha hi kahung sei ahin. Abanin, kouchom mite chunga hin kipah thu kasei nom kit in. Ajeh chu genthei hahsatna ahilou ahile, in lamte toh, kouchom mite toh kimuto thei ding ham, kimuto thei lou ding ham ti akium laitah in paochatna in eigeldoh jing uve ti hi akihe in. Chuteng le khanglai chanpi ho ahin, chuteng le khosunga inpite ahin, chuteng le sarkar MLA pu ahin, chuteng le adang dang paochatna muntin gamtina loi le paite ho, nangho jal a hi tuni teng geiya hi dam le bit a kium ahi ti akihet in, nangho jouse chungin nangho paochatna vanga hi kihung doh thei ahin, hijeh chun naboncha cheh chungun kipah thu kasei in, kipah thu kaseina a kasei lhinglel jong um maithei intin, hiche ho chu um kha le, kingaithem u hitin, akipah dan a eigelpeh uvin lang, kaseikhel, mihem hina seikhel seival um a le, kingaidam u hitin. Chuteng le, kum ni ihung lhingto tauvin, gal, phaicham miten gal ihung bol uva pat a kum ni ahung lhingto tan, hijeh chun malama ihinkho matna diu, ahilou ahile, iche touna diuva jong hi thil tampi hahsatna, ahilou ahile, boina jat chom chom jong kihung toh maithei kit intin, hiche teng jong hile, lungkhat le thakhat a pangkhom kit ute ti chu achaina pen a kaga sei. Tuni nikho a ihoulimnauva seikhel seival, ahilou ahile seibulhing lou, ahilou ahile tampi um thei jin tin, hiche chu um kha le kingaidam u hitin, tuni a video chomcha isem thei u hichan chu hin tin, viewers ho jouse bonchauvin mangpha.